Ini tutorialnya. Punya kalian ada yang seperti ini, tidak bisa dia menjahit. Ini keterangannya. Nah, seperti ini dia jika sudah dibongkar. Mari kita lihat kelanjutannya. Karena yang bermasalah itu di sini. Oke, mudah-mudahan bisa bermanfaat buat semua ya. Kita mulai. Ini dia masalahnya. Coba dilihat. Nah, ini saat jarum turun. Nah, banyak masalahnya di sini yang sering terjadi. Terkadang jarum ini jarum ini kadang nabrak di sini. Nah, itu yang membuat sangkut tadi saat menjahit. Apabila kita menjahit tapi benangnya tidak menyatu, benang atas dengan benang bawah, itu karena ini runcing, ini sudutnya. Ini berbentuk seperti anak panah. Itu tidak masuk ke dalam benang ini dia. Nah, sini lihat ada benang ini. Seharusnya dia masuk ke dalam sini. Namun ini salah. Ini karena dia sudah lari gearnya. Sini melompat. Gear ini dengan gear ini sudah lari. Karena saat menjahit dia terlalu dipaksa. Nah, dia sangkut. Jarum dengan bawahnya ini sangkut. Cuman cara mengatasinya? Oke. Langkah pertama untuk mengepaskan yang seperti anak panah ini tadi. Ini seperti anak panah, biar supaya bisa masuk ke dalam benang yang ada di jarum. Kita buka dulu keempat baut ini. Semua ini kita buka. Oke. Jika itu sudah selesai, kita lepas semua baut, tapi jangan sampai ada yang hilang. Angkat secara perlahan. Jangan sampai gear yang ini sama gear yang ini bergeser. Gear ini jangan sampai bergeser. Kalau ingin mengangkat ini harus pas, perlahan. Jangan ikut mutar gear yang ini ya. Gear yang ini jangan sampai ikut mutar saat mengangkat ini. Karena kita ingin mengepaskan jarum ini tadi. Ini dia yang setelah kita perbaiki tadi. Yang tanda panah ini seperti anak panah ini harus masuk ke dalam benang ini tadi. Agar dia bisa jumpa. Nah, ini yang pasnya. Seperti ini ke benang ini tadi. Oke. Nah, bisa terlihat itu. Nah, anak panah yang hitam itu masuk ke dalam benang. Nah, ini dia yang seharusnya. Jadi dia akan memutar seperti ini. Nah, bisa lihat benangnya dari atas. Untuk mengaitkan benang bawah tadi. Dia akan mengaitkan benang ini. Nah, dia akan mengaitkan benang di sini. Terus kita putar. Ini. Kita putar terus perlahan. Sudah terkait di sini dia. Sini sudah terkait. Ini setelah kita pasang kembali tadi semuanya, kita putar secara manual.
benang ini masih di luar, ini masih di sini. Kita lihat jarum ini masuk ke dalam. Begitu jarum ini masuk ke dalam, anak panah tadi yang warna hitam tadi akan menariknya seperti saat kita buka tadi. Nah, bisa terlihat ini benangnya. Inilah akan menarik benang putih ini tadi dari bawah. Ini membuat menyatukan. Seperti ini dia. Nah, ini dia. Sudah berjumpa di sini. Kita tinggal tarik aja sedikit. Jika sudah seperti ini, kita sudah siap untuk menjahit.